faremo la prova a non ridere challenge guardate ah avremo pure dei cuori 5 cuori 4 cuori 5 cuori sono a tre cuori miei cuori con un cuore zero cuori ma continuiamo ah comunque posso avere alle tre cinque cuori due cuori ma fanno troppo rire ora basta e saprò lo stesso video la bella la bella la bella ciao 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 ciao